Bon après-midi à tous, bienvenue sur Libération Maurice en ce mardi. Zordi, nou pe revinn 4 an apre lor le scandale d'emergency procurement pandan la Covid-19. Nou tem dozordi, li bien sinp. A kan laverite e a kan de sanksion? Parski laverite, nou gagn li an grann parti dan le dokiman, mail ki nou trouve dan tout lafer de Soopramanien Kistnen. Finn ena so meurtre limem, finn ena osi le Kistnen Papers, me finn ena odela de la, tout lafer d'emergency procurement ki nou pa rapel dan sa rapor de la magistrat de la cour de Moka ki pa'nn demanti ziska azordi. Li dir ki samem paret the strongest motive of the murder of Soopramanien Kistnen. Me nou al odela de sa ankor, nou get lepei, nou get kote koripsion, nou get kote sanksion. 4 an apre, kot nou retrouv nou? Eski enn zour pou trouv laverite? Eski enn zour pou ena bann sanksion par rapor a seki finn fote, ki li dan le meurtre de Kistnen oubien dan seki nou apel dilapidasion de fon piblik? Se seki nou pou aborde zordi avek enn parlmanter ek enn avoka. Nou ena avek nou le depite du Parti Travayis ki limem li ti soulev, li ti eklat lafer, li ti met sa an piblik, lafer dit Molnupiravir, Ehsan Juman ki avek nou. Ehsan Juman, mersi ou la lor nou plato zordi. E bon apremidi, Mervyn. Bon apremidi, nou kamarad lor plato. E mo bizin dir mersi a Mervyn ki'nn reamenn bann emergency procurement apre ki lider de lopozision inn pran sa o parlman, e sa inn revinn daktialite. E sa fer nou reviv enn tipe, alor ki tout lapopilasion ti pe viv dan laper, e personn pa ti pe kone ki pou arive, e ki Covid ete, e dimoun ti konfine dan zot lakaz, dimoun pa ti pe kapav al travay, ti pe work from home, ti ena tou seki otour Covid. Me dan sa mem moman la, nou trouve kouma sertin, inklian bann dirizan de nou pei, kouma inn asize, kouma inn mal zer nou larzan e kouma inn protez sertin pou fer larzan lor latet bann dimoun ki pe soufer, bann dimoun malad lor lamaladi. Nou pou swiv sa diskision la dan kelke instan. Nou lot invite, se lom de lwa, Vishal Jaipaul. Vishal, Met Vishal Jaipaul, mersi ou la lor nou plato zordi. Bon apremidi Mervyn, bon apremidi Ehsan, e bon apremidi a tou bann internot ki pe ekout nou aster la. Kouma nou pe dir, Ehsan Juman, ou ti enn de bann depite ki ti pli vocal kont le skandal d'emergency procurement. Nou rapel le montan, li'nn kout nou lao 1.2 miliar de roupi. Nou konpran ki dan enn irzans de sante piblik, enn irzans kot ti ena enn epidemi ki'nn vinn enn pandemi par laswit, bizin pran bann mezir dirzans ek amenn tou bann solision ki kapav amene pou protez ou lapopilasion. Me lakestion ki poze dan sa ka la, eski finn servi sa bann irzans la pou fer kas lor latet lapopilasion an se servan d'emergency procurement? Donk, inn koz boukou lor la, me apre 4 an, ki lansegnman nou tire, Ehsan Juman? Ekoute, bon, mo bizin onet osi. Pe inport ki bann dirizan dan diferan parti dimond, bann lezot pei osi, e finn ena boukou skandal ki lie avek Covid, ena minis, ena premie minis, inn bizin demisione de zot fonksion. Mo bizin dir ki zordi nou pe asize lor enn plato, li fasil pou nou vini, nou dir, wi, be ti bizin fer sa, pa'nn fer sa, sa, nou dakor lor la. Me mwa, mo problem, se ki, a sa moman la, kan inn deklar lockdown dan Moris, e sa ler la, nou pa'nn get, ou pou trouve mo'nn ekrir let Speaker, le 20 mars, mo ekrir let Speaker Lasanble Nasional. Mo dir li, antan ki enn depite, mo fek eli, mo krwar mo bann premie sesion ki mo pe al parlman, mo dir li, mo pa pou vinn parlman parski ler mo pe gete atraver lemond, ki sitiasion ete, Mo dir li, be, nou pe dir tou dimoun res lakaz, e mwa, mo pou sorti, mo pou vinn parlman, nou pou vinn asize ansam, pa ti ena distansiasion, et cetera, pa ti ankor pran bann dispozision. Mo dir li non. Mo dir li, li enn move lexanp, parski nou pe trouve kan pe sorti, ki so bann reperkision. Me, kouma mo dir, zordi li fasil, apre, me pa azordi. Mwa e mo bann kamarad, mo bizin dir, hein, ki lider de lopozision dalor, sete Arvin Boolell, ki li, apre nou gagn Xavier Duval, ki an 2021, deziem faz Covid, e bann lezot kamarad depite, hein, ki li Dokter Farhad Aumeer, ki tou bann lezot kamarad depite. Wi. E mo bizin dir, a sa moman la mem, nou trouve ena problem. Ou kone, kot mo al remarke, ou kone, pack and blister. Wi. Se mwa ki amenn zafer pack and blister o parlman. Parski mo demann enn lalis. Ah, Molly Biravia isi, oubien... Non, Molly Biravia vinn apre. Wi. Molly Biravia vinn 2021. Non, se ou mem ki... Mo mem ki ti gagn sa, me se lider de lopozision ki amenn sa, wi, wi, ok, kom enn PNQ, hein. Wi. Me pack and blister, letan nou trouv skandal pack and blister, letan mwa, mo amene, mo demande, be 400, zordi 600 milion roupi. Be letan nou poz kestion, be letan nou trouve ki inn avoy sa lor mail personel Dokter Joomaye, letan nou pe trouve ki se enn konpagni ki pa reliable, mwa, mo rant lor internet, mo al cheke, dan 10 minit, mo fini trouve, e so direkter ena problem. Lerla ki nou vinn avek, nou fini, enn semenn ou de semenn apre, nou fini dir se enn gro skandal. Wi. Azordi ki'nn arive, mo'nn kontign poz kestion, lasemenn dernier, Reza Uteem inn poz kestion dan parlman, ki nou trouve la? Nou pa'nn gagn nou ventilators, nou pey, nou amenn sa isi Moris, nou peye cash, peye an avans, nou ventilators pa bon, nou pasian inn soufer, nou mem bizin demann La Réunion pret nou ventilators an plin Covid, an plin Covid, nou mank ventilators, nou demann La Réunion pou ed nou. Pasian inn soufer, nou gagn dimoun kapav inn perdi lavi lakoz sa. Se enn laont, alor ki ti enn laont, 80 milion alor ki nou, kontribiab, nou demann larzan. Pa 400, 600 milion roupi, mo pou vinn enn tipe plis lor bann lezot item ki ti ena lor la. Lerla ki arive? La, apre 3 an, fodre mo kontign poz kestion, mo dir, kot inn arive? Nou gagn nou kas, ouswa nou gagn nou, ouswa nou ranbours nou, nou sanz ventilators? Savedir, ni nou gagn ventilators, ni nou gagn kas, me over and above, ki'nn arive antretan, nou pey fret, nou pey enn bato, nou retourn sa Lespagn. La pou al gagn 1 an depi nou retourn sa Lespagn. Nou pe lwe enn warehouse dan Lespagn pou stok sa bann ventilators la, ki boukou larzan. Nou pey plis ki 1 milion roupi pou nou pey enn bato pou nou retourn sa, nou pey enn freight forwarder, 1.5 milion. Nou lwe servis enn kabine legal. Legal, wi. Laba nou pey, nou tande konbien nou peye, e ziska ler ki nou pe koz ar ou zordi la, pa ankor rant enn kes lakour. Savedir nou, nou ena larzan, nou fini depans nou kas, nou pena ventilators, nou pe kontign peye, nou pe kontign pey lokasion laba. La nou pou al pey de plizier dizenn de milion roupi, nou pou al pey avoka. E pa sir, konbien tan sa pou pran, pa kone. La, lasitiasion. Aster nou pe koz ventilators, nou pe koz 600 milion roupi, bann lezot item ki'nn aste avek pack and blister. Eski dimoun kone? Ventilators, nou kone. Parski li pa pe marse dan lopital, nou kone. Wi. Me eski ou kone mas la, laplipar inn zete ladan? Nou'nn aste enn mas 440 roupi, 400 roupi. Lakel mas nou pe koze la? Ena, nou ti komann de milion de mas avek bann la. Ou kone mas kouma inn vini? Mas inn vinn dan bal. Pa dan bwat, pa dan nanye sa. Inn anpile dan bann sak. Inn anvoye. Nou pe koz de milion de mas. Be, ala lasitiasion zordi, lakoz sa ki nou revolte. Sa enn, ler mo pou vinn ankor pli devan, ou pou trouve. Lepok Covid. Eski ou gagn linpresion zordi kan ou tann sa? Parski kifer nou repran sa size la zordi, se parski lavan dernie PNQ de Shakeel Mohamed, ti zisteman lor sa size la avek bann nouvo eleman ki pa ti telman amenn de lavan, ki ti dan bann mail de Subramania Krishnan, avek notaman enn de bann dokiman ki nou trouve, pourtan, ki pe dir koumsa, inn gagn direktiv Premie Minis, sipa, kiksoz koumsa. Me eski ou santi, avek larepons ki'nn gagne pandan sa PNQ la, ki'nn pratikman banaliz sa skandal d'emergency procurement de 4 an de sela la? Non, ekout mwa. Kot li vinn, seki ou gagn rezon dir ki mo dir banalize. Get mo dir ou. Eski ou kone, nou'nn tann inn aste mask dan kinkayri. Bon, li zistifie. Nou'nn tann le minis inn dir, be sa ler la, ena kinkayri ki li vann, Li inportater tou kalite prodwi, li inporte, li vande, kinkayri, li kapav inport sa isi, wi. Ou rapel, be eski ou realize enn bizoutri, nou kapav aste mask avek bizoutri? Mo pou kapav donn ou dokiman la taler, mo ti montre sa. Wi, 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 wi. Me kouma enn bizoutri, kot li sorti? E zame li'nn deal dan supply medikal, medical product, whatever. Approval express du ministère de la Santé. Li gagn approval, li gagn kas toutswit. Be lerla mem ki nou poz nou kestion, e ou kone, enn mask, pe aste sa 440 roupi. Ou kone, ena enn moman, nou aste, lot zour la, Shakeel Mohamed inn poz kestion, lider lopozision poz enn kestion, madam la minis inn reponn. Apre, mo'nn trouv, mo'nn poste enn faktir, ou pou trouve lor mo paz Facebook, nou'nn aste 690 000 roupi, enn scanner. Wi. Pa scanner, sa ve dir kamera, se pa kamera. Wi, wi. Thermal camera. Thermal camera. Sa ve dir kan ou rant lopital, et cetera. Me 690 000 roupi, 600 000 roupi, plis 90 000 roupi VAT. Wi. Gouvernman ki pey sa la. Be ou kone pena VAT lor la? Li exante VAT sa. Wi. Be nou pey 90 000, gouvernman peye 90 000 roupi VAT, be kisannla ki asiz laba? Be aster, enn zafer ki vann 60 000 roupi sa. Be ou aste sa 10 fwa pli ser, lakoz ki fer? Kas la, pa mo kas sa. Mem si, kouma dir, ena emergency, kamera la la, antie lemond pe vann 60 000 roupi, 50 000 roupi, ser sa, hein? Pa pe gagne, be si pa pe gagne, kouma inn gagne la? Inn amenn sa depi Guangzhou, inn avoy enn avion, inn al serse, inn amene, inn amenn par avion. Ler inn amenn par avion, bann lezot plas pe vann li 60 000 roupi. Li vann sa 690 000 roupi. E lor la, lavey, nou aste enn 690 000 roupi. Lerla, landime, zot al realize kapav ena enn erer la. Wi. Fini peye tou, 690 000 roupi. Wi. Lerla, zot aste 10. Sannla, zot pey 600 000 roupi, li fer 6 milion roupi. Me pa kapav pran milion roupi dimoun, lapopilasion, larzan kontribiab. Wi. Ou nek zet par lafnet, pena okenn accountability, pena nanye, pena papie, pena okenn kontrol. E ler nou pou al pli devan, ou pou trouve ki kalite krim zot fer avek lapopilasion. Ena konprime, aste 850 % pli ser. Wi. Krim avek lapopilasion, se le term itilize par Ehsan Juman, Vishal Jaipaul. Yes. Ou kouma ou enn avoka, ou enn dimoun ki swiv laktialite, ou enn regar bien kritik lor lakoripsion a Moris, ki regar ou porte lor sa skandal d'emergency procurement pandan la COVID-19? Right, Mervyn, ou trouve, kan kamarad Ehsan pe koze, mo preske anvi riye. Mo explik ou enn zafer. Li pa bizin nanye komik li, me selman lafason ki inn zer COVID dan Moris, ou trouv sa li enn zafer kouma dir enn cartoon pe zwe. Par exanp, nou explik enn zafer bien sinp. Ena enn zafer apel Public Procurement Act Moris. Wi. Ti valid sa dan 2006. Dan 2 an la, li pou gagn 20 an. Savedir, zordi la, li mazer. Ena enn ta seksion lalwa ladan ki pou vinn dir bann institision, bann dimoun ki involve kot taxpayers' money ki an ze, savedir, zordi, ou pou trouve, ou al sipermarse, avan ki ou konsom enn zafer, ou pey VAT avan. Avan ou met li dan ou kadi, ou fini pey VAT. Sa VAT la mem ki servi, ki'nn fer nou aste bann vantilater depi pack and blister. Ou kone, mo ena enn ti problem avek bann apelasion dan Moris kan nou dir gouvernman. Mo pa tro dakor ar sa pwin la, mwa. Sa mo la, mwa, mo kontan administrasion. Ou kone, nou tou dan Moris, nou bizin enn fami ki swa li dan labank, swa li dan enn institision par la, swa li dan enn konpagni, li pe travay, li ena enn fami ki pe travay. Wi. The apex body, savedir sef enn konpagni, nou apel li enn CEO, enn Chief Executive Officer. Si mo transpoz sa, nou fer enn case study, sa zafer mo, nou pe ravir management of COVID, pak enn blister, ou met sa lor enn latab kot bann-la inn fer enn emergency procurement dan enn ka de emergency, mwa mo garanti ou 100 %, sa CEO la inn fini fout deor la. Parski pa kapav enn CEO pou vinn dir ou koumsa, ou kone nou pa'nn pran minutes of proceedings. Wi. Pa kapav. Wi. Minutes of proceedings, ou pou trouve dan Central Procurement Board, ou al lor Google, tou dimoun pou kapav tape pou gete la. Enn minutes of proceedings, li rann bann deliberasion dan enn komite, linpid, kler, ki'nn pase, kisannla inn propoz sa konpagni la, kisannla inn aprouv sa konpagni la, kifer nou pe pey sa kantite larzan la. Swiv mwa bien. Nou pa pe koz E sirtou, li anpes ou fer magouy, parski tou enn record. Vwala. Wi. Be kan mwa mo trouv sef ladministrasion la vini dir ou koumsa, be ou kone nou pena minutes of proceedings. E sa mem boug la, Seki mo trouv, se enn de bann tem de sa lemision la, sa minutes of proceedings la. Parski si enn de bann pli ot instans di pei pandan la Covid, se sa High Level Committee ministeriel zere par Pravind Jugnauth limem. Wi. Zot inn fonksionn de sa fason la, kot zot inn koz koze pou ki zot donn bann kontra, parski nou kone zordi ki pena minutes of proceedings de sa bann reynion la. Ek lot fwa la, pena lot mo pou dir li, Avinash Teeluck, ki enn minis de sa gouvernman la, inn al fer komik lor Radio Plus, kan li vinn insiste avek Shakeel Mohamed, ki ti ena bann minutes, lerla, wi, landime, li vini, li rektifie, li dir non, sak minis ti pe pran so not. Me ki ete sa? Li'nn may ar limem li. Bon, mo pou dir ou enn zafer la, mo'nn fek check sa aster la, kan mo pe koz ar ou la, ou al lor CPB la, Central Procurement Board. The Central Procurement Board, li dir ou koumsa, "The cabinet is the supreme authority for taking policy decisions for the government." Le cabinet. Chef du cabinet, nou kone kisannla. Wi. Chef de ladministrasion aster la, aktiel, wi, se le Premier ministre. Si sa misie la vini dir nou koumsa, pena minutes of proceedings, mo revinn lor la la. Ena dimoun pou dir ou koumsa, be ou kone, nek enn minutes of proceedings, se kwa? Dakor, mo dir sa, hein? C'est ça que je vous dis là. Be pou mwa, se aberan. Nou pe koz preske demi miliar roupi ki sanz lame la, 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 koumsa, inn aprouv, inn rantre, inn aprouv, inn fini peye. Non, la, 1.2 miliar. Pa demi miliar, la, 1.2. Wi. Mo pe dir pou sa, zis bann vantilater la, la. Ah. Samem ki, kouma dir, pak enn blister, demi miliar. Ventilator selman 80, 90 milion. Right. Wi. Aster pak enn blister, enn konpagni ki, kouma kamarad Eshan pe fek dir ou, li enn konpagni ki ena deza problem, si mo pa tronpe, so direkter la ena enn ti issue avek Interpol, sipa ki ete. Ti deza arete dan kes, wi. Right. Aster kan ou pe deal ar sa, pa fer mwa krwar ki l'homme le plus renseigné du pays, right, li pa'nn bizin tande ki, seki mo pe dir ou la, aster la la. Right? Mwa, seki fer mwa ankor riye la, se ki sa, se, kouma dir, nou'nn resi kogn ar sa bato ki apel Leta Morisien la, inn kogn ar sa iceberg ki apel pak enn blister la. Be anba dan sa iceberg la, ou kone, tip of the iceberg, sa ti bout la, gro zafer la anba, nou pe koz zis Minister Lasante. Ou rann ou kont dan bann konpagni etatik ki'nn arive sa lepok la? Ou demann ou lakestion? Marsan fler inn livre bann zafer medikal, mask. Right? Mwa, mo dir ou enn zafer. Anou pa fer komik nou. Ou pou dakor ar mwa, ena dan tou minister, ena enn departman bien serye ki apel procurement. Sa bann misie, madam laba la, zot bann profesionel de procurement. Wi. Zot pa laba, kouma dir, yer inn rant dan sa program la, dan sa departman la. Zot bann dimoun bien experyanse. Explik mwa enn kou. Nou'nn gagn problem COVID-19, nou ena enn lockdown, bizin fer bann asa, bann procurement a la va-vit. Wi. Ki mo pe rod dir, anfet, a la va-vit, se enn fason overly simplistic. Nou bizin tir all the administrative red tape, nou apel sa. Savedir, bypass bann zafer ki pran letan, nou bizin sov lavi dimoun. Wi. Be kan nou pran sa kom exkiz pou nou vinn kot nou'nn arive aster la, ou kone ena de lockdown, ti ena, nespa? Premie lockdown, sa bann zafer vantilater la, lot deziem lockdown la, la. Wi. Mwa, mo anvi, parey kouma ou, parey kouma tou dimoun ki pe ekout nou aster la, nou demann nou lakestion enn kou, be si sa bann boug ki dan kinkayri, bizoutri, pe kapav fourni mask, thermal camera, thermal guns, sanitizer, protective apparel. Wi, tou seki ti bizin. Me sa bann boug ki avek sa bann madam, avek tou respe ki mo dwa zot, ki dan departman minister procurement. Me bann la kouma pa konn sa bann zafer la zot? Ou pe fer mwa krwar, ale, lockdown, be bann supplier ki abitie travay avek minister lasante. Pena enn sa, Mervyn. Kamarad Deschannes pou dakor ar mwa. Ena enn lalis sa. Ou kone la mo pou dir ou enn zafer? Lot la, se sa enn lot, mo panse enn lot deba nou pou bizin fer lor la, ou bizin fer enn lot emision lor la. Bann zafer restricted bidding. Ou kone konbien minister aster la pe tir, pe fer sa, pe fer restricted bidding? Wi, wi. Pe paret kouma dir, nou, mwa avek ou, nou pou pran desizion la, right? Nou cap, apel sa enn capping ki nou ena lor nou bann bidze ki nou kapav tire pou enn proze, fer kouma dir li vinn 5 milion, nou pe fer enn proze vinn 6 milion, ki nou fer? Nou kas sa an de, nou fer 33 milion. Investigation, se isi ki bizin fer. Mwa ki fer mo pe, kouma mo pe dir, kan Ishan pe koz sa bann zafer la, mo pe gagn, kouma dir, riye. Ou kone konbien dimoun riy nou? Hein, konbien kamarad mo ena deor? Mo pou donn ou enn lot lexanp ankor. Ou kone, ena enn pei Lafrik apel Rwanda. Rwanda, kan mwa mo ti pe fer HSE, nou ti pe fer General Paper, ti ena de group ladan, enn bann, mo krwar bann Tutsi avek bann Hutu. Zot ti pe lager, savedir si nou krwaz avek enn dimoun lot klan la, la, ti pe donn kout sab lor sime. Touye. Apel sa genocide la, la mo ti aprann le mo genocide. Ou kone dan Covid, le 3 mars 2021, kan Pfizer fer premie vaksin, ki aprouve par FDA, ki pou komersialize antie lemond la, Rwanda, premie pei Lafrik, gagn 100 000 doz Pfizer. Samem sa vaksin la, ti pe bizin gard lor, mo krwar, mwins 15 degre, sepa ki ete, ti bizin enn tanperatir spesifik, wi. Spesifik. Ou kone Moris, alepok, kan mwa mo ti pe fer EVS, Environmental Studies, Moris ti pe apel nou the star and key of the Indian Ocean. Right? Mwa, enn sel kout, sa enn kout la, mo trouv, kouma dir, dan Lafrik la, mo pa kone mem si nou ena enn ran la. Li pe paret kouma dir nou pena enn ran. Si Rwanda inn kapav gagn Pfizer, nou, nou'nn gagn bann lezot vaksin, mo pa pe dir non, nou'nn gagne bann vaksin, me ki Rwanda inn fer, kouma mo pe dir ou, ti ena, li ti al lankont kareman de UNHR. UNHR vedir United Nations on Human Rights Convention. So, sa charter la dir koumsa nou bizin protez lavi dimoun. Enn pei koumsa gagn premie kargezon 100 000 vaksin depi Pfizer. Right? Nou, nou la, aster la, nou pa'nn gagn sa, pena problem. Pena personn so fot ladan. Nou ena enn larzan dan lakes Moris. Tou bann taxpayer pe ekout mwa, nou pe fer kontribision toultan kan nou al filling, kan nou pe met nou lesans, nou pe aste ninport ki zafer dan Moris, ninport ki servis ki nou peye, nou pe pey 15 poursan VAT. Me sa fason servi sa kas la, kan enn misie vini dir koumsa, nou pena minutes of proceedings de sa. Me mwa, mo trouve li donn mwa enn klak lor mo figir. Se enn foutaz de gel. Be wi, aster mo dir ou enn lot zafer ankor. Pourkwa li'nn fek fer, mo pa kone kot li'nn fer sa, kamarad Eshan pou kapav dir mwa. Li dir, ou'nn fek lev le saga Kistnen. Li dir koumsa, sa bann dokiman ki atre ki misie Kistnen inn garde, li apel sa enn kaye Karne laboutik. Karne laboutik. Me nou revinn lor la dan kelke instan. Me Eshan Juman, sa zafer de minutes of proceedings la, li sokan, li skandale. Parski laba ki'nn pran desizion pou donn kontra par santenn, vwar lao 1 miliar roupi, e ki enn minis pa rapel ki so premie minis dan parlman inn dir koumsa pa ti ena minutes of proceedings, e ki li vinn dir koumsa non, be apre bann sak minis inn pran zot not, apre inn ale, be sa ve tou dir lor lazestion de nos fonds publics, non? Non, wi, mo dakor ar ou lor la. Les mo eklersi bann zafer. Letan le Premie Minis ki reponn sa kestion, hein, le Premie Minis dir ki High Level Committee pa'nn pran okenn desizion pou bann asa, pou bann procurement. Alor ki mwa, mo ena faktir kot PS, Minister Komers, dalor, li ekrir lor faktir la mem. Li dir, "Approved by High Level Committee, chaired by the Prime Minister." Li avoy sa STC to proceed. Savedir STC, e ou kone ki arive lor la? Direkter STC, limoze. Jonathan Ramasawmy, wi. Parski li ti arete tou, hein? Li arete, la mo tann dir li pe pourswiv, parski seki le Premie Minis inn dir la. Savedir, misie la pran tou, e seki pe paret. Be si High Level Committee inn aprouve, li nek enn rubber stamp, li inn limoze, le minis komers d'alor, nul autre que le colistier du Premier ministre. Samem karne laboutik ki ou pe koze la, la, misie Kistnen, azan, inn travay azan pou misie Sawmynaden. Wi. E kifer misie Sawmynaden inn perdi so plas minis zordi? Se enn de bann rezon ki li'nn perdi so plas kom minis. Savedir Kistnen, ou pe dir taler la, aste, ou kone, ou kas, ou'nn travay, ou amenn lakaz, ou rant dan laboutik, ou ale, ou marsande, ou aste kot ou anvi aste. Wi. Me si ou pe pran larzan kontribiab, ena enn prinsip, ou'nn explik sa taler la tre klerman. Ena enn manier prosede. Wi, nou dan emergency procurement, ena, mem pou emergency procurement, ena sa osi. Pou eliminn tou bann blokis ki ena, tou bann red tape ki ena, fer vit pou nou kapav gagn nou bann medikaman. Me kouma ou explik sa? Taler la, li'nn explik sa, met inn explik sa bien. Me si bizoutri, li fonn lor, li fer zanon, li fer tou seki ena pou fer, li fer avek, li enn bizoutri. Li kone si li amenn, li kapav komann enn mask, li kapav gagn li dan otan zour. Me kifer si enn bizoutri kapav fer sa, bann konpagni ki deza ladan, spesialize dan sa domenn la, eski inn fer apel a zot? Eski pa'nn fer, inn ouver enn laport pou tou bann kamarad, tou bann pros, parski seki nou'nn tande. Zot tou inn gagne, kouma dir, aster, se sof bann spesialis dan le domenn, nou pa kone kot zot ti ete pandan sa period la. Exactement. Exactement. Savedir, ou dir mwa, dimoun ki zame inn inport sa bann zafer la avan, zot ena plis kontak ki bann profesionel dan le domenn. Mem zafer, nou bo digital. Ou kone, met, petet mo dir ou sa, mo dir sa, Mervyn, bann oditer konpran sa. Ou kone, mo ena kat, sink papie devan mwa la, ler mo pe vini, nek mo'nn tir sa. Bo digital, se lakonpagni de Bonomali. Pou bann kamarad Sawmynaden mem. Sa kat, mo ena 400, 500 koumsa. Bann resi, bann invoice, tou seki inn deroule dan Covid. Mwa mem, letan mo go through sa, mo gagn frison. Kouma enn dimoun kapav vini, vinn fer bann zafer? Taler, mo explik ou, mo pa kone si nou kapav vini, mo zis donn enn lexanp. Enn an apre. Ale, le 20 mars, pak enn blister, ale nou dir, kouma dir, zame nou'nn konn Covid, nou. Zame nou'nn kone ki savedir met enn mask marse lor sime. Wi. Mwa, mo'nn desann dan mo vilaz, landime, le 20 mars, mo trouv dimoun inn met orni, ena inn atas enn latwal devan zot figir, pa pe kone mem ki ete Covid la, la. Tou pe per. Wi. Me enn an apre, ler ariv 2021, enn an edmi nou pe koze la, nou pe koz desam 2021. Me la, nou fini konpran tou la. Nou fini gagn lexperyans la. Nou fini gagn lexperyans, nou fini kone ki savedir Covid. Be nou gagn deziem vag mintnan. Kone, gagn nouvo varyan, et cetera. Be ou kone, ler sa, enn medsin, mo krwar, Dokter Rissol, si mo, de memwar, mo pe dir ou, an novam, li dir nou pou bizin aste enn konprime ki bann la inn devlope, apel sa Molcovir, mo krwar. Molnupiravir apel sa. Li dir nou pou bizin apepre 1.2 milion pou nou kapav swagn, dapre so prediksion, kitfwa pou ena 20 000 pasian. 30, li aste pou 30 000. An novam, li dir sa. Wi. Bann la koumans fer demars, zot vremem, zot kontakte bann supplier. Le 26 desam, le 26 desam, zot lans enn kotasion. Sa osi restricted, kouma nou dir, parski pa tou dimoun. Zot dir, nou bizin 800 000 konprime pou 20 000 pasian. Zot lanse, dir landime mem bizin reponn e bizin livre sa dan 15 zour ki swiv, le 26 desam. Savedir le 27, tou kotasion rantre. Ler tou kotasion rantre, nou gagn enn kotasion 7 milion 900 kiksoz. Sa 7 roupi 90, non? 9 roupi 30. 9 roupi 30, wi. Enn konprime, 9 roupi 30, Mauritius Pharmacy kot pou 800 000 konprime, li fer ou 7 milion e kelk. E li ti pou livre li dan, dan 15 zour. Parski so kondision sa. Si li met so pri la, savedir li dakor pou donn nou dan 15 zour. Wi. Ou gagn deziem, apre li, ou gagn deziem, li donn nou 26 milion. Savedir li, li enn tipe kapav depan mark, et cetera. Li, li donn nou, depan pei, li donn nou 26 milion. Be, li emergency sa. Ou fini gagn konprime la. Be, ou pa pas komann la? Ou pa order? Nou pa order. Le 6 desam, dapre bann notes ki mo ena, le 6 desam, enn konpagni ki zame linn fer, zame linn trade dan, zame linn trade mem li. Wi. Li, li pa'nn fer okenn tranzaksion. Ar koumans kote medikal. Li pa'nn fer mem. Wi. Nanye. Li, li dir koumsa, li, li kapav donn 1 milion. Pa fer nanye. Li, bann la dir li, be avoy kotasion. Landime, li avoy so kotasion. Savedir le 7, li avoy so kotasion. So kotasion kout 79 roupi 92 enn konprime. Le 7, minister aprouv sa kotasion la le 7 mem. Wit fwa plis. Korek la. Nou deza ena laba 7 roupi 30, 9 roupi 30. 9 roupi 30. Ou kone kan nou komann sa konprime la avek bann la? Apre le 6 ki nou komande. Wi. Savedir si nou ti komande, letan nou ariv le 10 isi avek konpagni ki donn sa lor 79 roupi, Mauritius. Nou ti, sa osi pou fini livre nou la. Aster pli grav. Se la kot apel kokin. La, mo pran mo responsabilite, mo dir kot apel kokin. Be misie ki avoy so invoice aster. Li dir, be, ou kone, savedir le 7 linn avoy so kotasion la. Le 6 linn dir zot ki ena la. Lor so invoice ki li avoye pou pey li 79 milion 940 000 roupi. Li ekrir lor la, li dir koumsa, mo'nn fini livre ou 5000 konprime le 3. Savedir avan ki li gagn kontra. Avan li avoy kotasion la, li fini livre 5000 konprime. E 5000 konprime la, nou pe koz milion la. Wi. Me ou realize? Pena kotasion, pena nanye, li fini livre 5000 konprime dan ENT, seki li pe dir. Apre, li dir ou li ena, li avoy so kotasion, mem zour aprouve, ler lev enn bez. Lev sa vinn dan, lider lopozision, lev sa, letan mwa mo faktir sorti, tou zafer sot deor. Be, ena enn sef laba la. Ou fek dir taler la, ena enn komi. Senior Chief Executive, Madam Alagapen, parski li an kopi dan tou faktir. Be, zot tou inn per letan sa inn sorti la. Lot pe arete, lot pe koumans, lapolis koumans fer so lanket. Madam Alagapen, lakoz li ser minis Ganoo, 2 zour, 3 zour apre, li retire, li gagn tou seki li bizin gagne. Avan ki pran sanksion. Avan ki li met so lipie dan ICAC pou li al donn enn deklarasion lor la, pou li al donn so depozision. Li fini retire, li pena nanye pou fer la. Li fini gagn tou so bann perks, tou so bann benefis. Li fini gagn tou. Wi. E zordi, letan poz enn kestion dan parlman, mardi dernie, Reza Uteem poz enn kestion dan parlman, li demande kot nou arive avek sa, li dir ena enn kes ankour. 3 an. Nou demann li kisannla ki ti prezid sa, kouma inn ariv sa, ena enn kes ankour. Pi zot pe kasiet deryer enn kes ankour. Me antretan, madam ki ti responsab, nou pa pe, gete, nou pe koz enn zafer serye, sinptomatik sa. Li kapav 79 milion, 79 milion roupi, se boukou larzan. Premie minis, lor tou lestrad li pe ale, li pe dir avek tan milion roupi, ou kapav gagn tan. Avek 79 milion roupi, ou kapav gagn 20 terin sintetik. Dan 20 sirkonskripsion, ou kapav met 20 terin, zenes kapav zwe, ou kapav gagn zardin zanfan, ou kapav gagn boukou kiksoz. Me nou, nou swazir pou sov lavi dimoun. Li kapav gagn ankor enn Mediclinic. Kapav. Me nou, nou swazir, nou dir, nou sakrifie noumem. Wi. Nou dir, nou pa le zardin zanfan, nou pa le terin foutbol, nou pa le bann lezot zafer, nou le sov lavi dimoun. Be linn bez nou kas. Mo les ou reazir lor sa zafer Molnupiravir la, Vishal Jaipaul, ek petet osi, ou dir nou seki ou panse lor sa zafer ki apel ale, lanket ankour, 3 an, 4 an, 5 an pase, me akoz lanket ankour, be, pa fer nanye, pa reponn nanye, pa dir nanye. Finalman, sa zafer ki apel lanket ankour, ek sirtou o nivo de l'ICAC la, li pa'nn vinn enn simitier, finalman, pou tou bann skandal. Be, vinn mo dir ou enn zafer. Les mo rebondir lor enn zafer ki Eshan fek dir la. Pro tip. Mo donn ou enn pro tip. Hein? Enn tip profesionel. Pou kone tou sa bann magouy ki finn ena lor sa bann sif ki nou pe koze, bann sif inkrwayab la, hein? Faramineux. Nou bizin nek check bill of lading sa bann lekipman la ki ena. Wi. Mwa, mo cheke. Mo cheke, si mo dir twa, mo koup twa. Mo al avek li lor enn emision. Letan nou trouv 79 roupi enn konprime. Wi. Be ou kone ena 30 poursan markup lor la. Wi. Pa sa mem ki lot zour la, Shakeel Mohamed inn dir la, dan parlman. Wi, wi. Be, enn konprime pe vann 9 roupi. Boug la, dizon, li pe fer travay sosial, li pe anvi ed pei, li. Wi. Ale, li pa gagn profi. Me li livre. E letan nou demande sa konpagni ki livre la mem, mwa, mo avoy mail, mwa, kouma enn depite, mo dir li, mo bizin 1000 konprime. Mo pa bizin 1 milion, mwa, mo bizin 1000. Li donn mwa enn pri, li donn mwa 15 roupi. 15 roupi? Be, zot ti kapav donn nou kontra la, non? Non, be 15 roupi, 15 roupi 65. Be 15 roupi 65. Me kot li gagn 79, enn lot, li? Met kone li, ki'nn arive la? Be la mem, inn fini frod, inn fini frod lalwa la. Wi. Be li kontrole sa. Ou kone, kisannla ki bizin kontrol sa la? Minister Komers. Wi. Be Minister Komers mem pe aste sa ki ena la. Konfli direk. Li pe aste sa 300, 400, 500 poursan plis. Be ki arive la? Non, 800 poursan. 800 poursan. 800 poursan plis. Ale, dir mwa. Be lot zour, letan nou pe dir, get mo pe dir ou, letan nou pe, mo kone ki mo pe koze, lor zafer medikaman, mo'nn pran sa kom enn lexanp. Boukou, nou gete, sipa nou pou vinn avek enn amnesty, mo pa kone kouma pou fer sa, me bann konpagni ki pe fer larzan lor lasante dimoun, bann inportater, bann ki pe fer over invoicing, fer atansion. Enn tib pa kapav vann 100 roupi Lafrik di Sid, 120 roupi, isi vann 700 roupi. Wi. Ou bizin deklar sa sink fwa plis. Bizin arete, bizin kontrole. Nou bizin, pou nou kapav fer sa, ki nou bizin fer? Wi. Mo pe dir, nou ena solision. Nou bizin demann bill of lading laba. Nou bizin sertifie, bizin vinn dan so dosie. Parski si li pou so deklarasion ki li fer dan so pei laba, li bizin vini isi, bizin cheke, sinon, pou kontigne ena sa. E mo pou dir, nou fer tou, hein. Tou, boukou pe fer sa. Wi. Aster sa bann konprime, mo ti anvi dir enn zafer lor seki Eshan pe dir. Ou kone, sa zafer ki apel medical supplies. Wi. Right? Dan emergency procurement, nou trouv enn zafer ki nou lanormalite. Savedir, enn kinkayri kapav avoy mask. Li vinn, kouma dir, larize de tou lemonn. Nou pran sa, kouma dir, aster, kouma dir, e wi, kapav sa. Wi. E kapav sa. Wi. Les mo dir ou enn zafer. Si Eshan ena enn, me vinn ou mem, ou ena enn konpagni ki donn, ou vann enn, ou inport, ou komersializ enn zafer medikal. Wi. Ou kone, kan ou pe apply, ou fer enn bid, enn tender sorti 1 milion roupi, ou pe supply enn ekipman. Enn zafer sinp, medikal. Bannla bizin vinn gete ki ou, seki ou pe propoze la, li bizin dapre zot spesifikasion. Wi. Nou tou dakor lor la, hein? Wi, wi. Savedir seki zot pe demande, ou pe supply sa, e lerla ou supply sa enn de kou, ou vinn enn preferred partner. Ki savedir sa? Savedir nou sir, si ou pe amenn sa pies la, par exanp, dan loto, seki nou apel aster la, genuine. Right? Ena patin frin vini, kouma ou pez frin, li pa eklate, li pa kite, nou apel sa genuineness. Lerla ou vinn enn registered medical supplier. Supplier, wi. Right? Me ekout mwa bien la. Seki kamarad Eshan pe dir. Sa bann registered medical supplier la, zot ena enn fason zot travay depi 15, 20 an, ena konpagni. Zot ena konfians minister, ou kone, Eshan pou dakor ar mwa. Tou ladministrasion ki vini, zot dan musical chair, sa, sak 5 an, li sanze. Ena fwa li kapav al enn tigit plis, li kapav fer de manda. Me nou, nou la, nou kontign peye. Wi. Sa zafer ki ou'nn demann mwa sa kestion, eski li vinn tro fasil aster pou, kouma dir, kan demann enn kestion? Avan ou koz lor la, me pou reponn enn tipe petet a sa kestion ki ou pe souleve la, ena registered suppliers e tou, nou bizin poz nou lakestion, be, kifer bizoutri pe gagne, kifer mem kinkayri pe gagne, kifer bann registered suppliers pa pe gagne. Me se ki, dan lafer Molnupiravir, kouma Eshan Juman pe dir, sa konpagni an kestion la, zame linn fer trading mem li, selon seki ou pe dir, non? Zame linn fer trading. Wi, wi, be li pa'nn fer okenn return. Be sa konpagni, sa dimoun an kestion la, enn serten misie Chuttoo, non? Jaikumar Chuttoo, li ena osi enn konpagni de sekirite. Be mwa, mo invit tou dimoun al gete ki kantite kontra de sekirite sa dimoun la inn gagne, ki li dan District Council, ki li lezot plas. Donk, eski la pena enn konfli, pena osi sa persepsion de ti kopin, ti kopinn la, ek osi petet sa bann kontra de sekirite la, eski linn gagn li an bonne et due forme, an swivan tou le prosedir posib? Mo poz mwa lakestion parski mo, kan mo get fason ki sa dimoun la inn gagn sa kontra molnupiravir la, ou pe dir mwa, Ehsan Juman, li pa ti ankor gagn kontra la, linn fini fourni 5000 konprime. Me ki prev pli konkre Vishal Jaipaul bizin ki sa pou pran sanksion kont bann dimoun ki'nn fer sa la? Li pa ankor gagn kontra la, linn fini livre. Savedir ti fini deside behind the doors, anba latab, mo pa kone kot sa, dan ki pies, ki pou donn sa dimoun la enn kado de 80 milion roupi. Mo pa kone apre ki pou bizin fer sa 80 milion roupi la, tousala, me se enn zafer skandalez ek enn gouvernman ki zordi pe vinn avek enn Financial Crimes Commission, enn straightforward case koumsa, zot met li dan tirwar. Mo dir ou enn zafer. Ou kone, kan mo koz lor registered medical supplier, right? Seki nou pe rod dir, mo explik ou enn pe de procurement, kouma sa pase, hein. Fer kouma enn tender sorti minister, ena enn departman ki, kan fini, tender fini ferme la, ou'nn avoy ou tender ou, ena enn zafer nou apel BEC. Bid Evaluation Committee. Bann-la ouver, zot gete, right? Wi, ou dapre spesifikasion. Lerla li mont enn lot departman, apel sa DBC, Departmental Bid Committee. E ki mo pe dir la, hein? Savedir nou bizin gagn approval anba pou get technical responsiveness. Lerla li pou vinn lao pou get enn kout si technical responsiveness Mervyn Bitton so konpagni inn fini pase. La nou pou get enn kout, sipa eski li vo lapenn nou donn sa sa konpagni la. Nou pou get so track record. Sipa kouma linn abitie, eski linn abitie fer domine nou kan li pe supply bann zafer. Mo dir ou enn zafer aster. Kan nou pe dir nou dan enn kriz, Covid, pe bizin fer emergency procurement. Be mwa, mo pe demann enn kestion, mwa, ki dan mo latet, ki mo panse nou bizin demann sa kestion la. Be apar kinkayri avek bizoutri, ou fer mwa krwar, dan tou sa bann partner ki Minister Lasante inn travay dan lepase, sa bann boug avek sa bann madam ki dan DBC avek BEC la la, zot pa inn kone ki, kouma dir, ey, Mervyn ti abitie fer nou sa, nou abitie provide nou, nou abitie outsource sa kot li, nou nek telefonn Mervyn enn kou nou gete, ou fer mwa krwar tou sa bann registered medical supplier la pa finn kapav donn mas? Enn kinkayri inn kapav donn mas? Be kestion ki mo demann ou, sa se lakestion. Pa bizin fire sa bann dimoun dan sa procurement department la la? Swa zot pa ena nanye a fer. Ou pe konpran ki mo pe dir ou la? Wi. Si nou, nou abitie ouver bid, nou kone Mervyn so konpagni abitie ladan, nou pe bizin donn kinkayri. Bizin nou sir ki Mervyn inn fini dir nou pa pou rantre. Mintnan, me eski sa bann direktiv la inn sorti dayer, sa nou trouve kouma sa inn pase pandan Covid. Ala li la. Lord pe vinn depi sipa ki kote, lerla ou ti demann mwa enn kestion lor eski li tro fasil aster la, efektivman. Ou kone, kan sa ladministrasion aktiel la ti pe fer kanpagn, bann-la ti pe dir koumsa, mo krwar 2014, parlman inn siez, sipa, mo krwar enn fwa, sipa de fwa, pa'nn gagn okenn kestion. Bann-la ti pe panse pou demann kestion. Me zordi la, Eshan pou konfirm nou sa, konbien kestion formile, poze, la mo krwar enn dernie polemik lor, kouma dir, speaker la la, pa kone ki mazik li pe fer avek sipa ki ete. Right? Konbien kestion so repons nou gagne aster la? Nou tou ena internet, nou tou ena Google, nou tou nou ena YouTube. Ou get Angleter so Keir Starmer avek Rishi Sunak kouma reponn kestion? Sunak. Sunak, sorry, mo pe dir Sunak. Rishi Sunak, kouma reponn kestion? Kestion a la minit, koumsa demann ou, kouma dir, pe make you face the wall. E si ou pa kone, ou vinn, hein, ou vinn enn clown. Isi la, pe demann kestion, pe bizin lir repons. Lor pe lir repons pandan 19 minit, lor 20 minit, 1 minit nek inn reponn enn zafer, sa osi ki pa kler. Mintnan, eski li mie ki seki nou ti ena avan? Mwa, mo pa pe les enn deba lor la, mwa, mo pe nek dir enn sel zafer, mwa. Zordi, Morisien, nou tou, ou, mwa, ki nou tou nou pe pey sa 15 roupi, 15% VAT la, nou anvi kone eski travay la, kan ti pe sap nou lavi sanse, eski inn bien fer? Se tou. Lor zis seki nou pe koze la, kouma Eshan Juman pe koze, ena plizier dimoun inn fer boukou intervansion, boukou lank inn koule lor la. Be, nou ena enn departman apel l'ICAC dan Moris. Nepli, FCC aster, wi. Right? Pou bann krim finansie. Eski zot inn ouver mem enn par zot, kouma, e la nou bizin, dan lintere piblik, nou bizin get enn kout Mervyn Bitton ki pe rakonte, Eshan Juman ki pe rakonte. Wi. Bliye politik, bliye sepa ki nou pe fer la. Wi. Dan lintere, mo pou dir ou enn zafer la, sa li interesan, mo fek dir sa. Ou kone dan CPB, Central Procurement Board, get mo pou lir ou so mission statement, hein. To ensure value for money in public procurement and timely acquisition through a fair and transparent process. Seki Eshan pe dir nou aster la, la, dernie bout la, la, kouma dir, inn koupe. A fair and transparent process. Nou tou dakor. Kan nou pa pe trouv enn zafer, nou gagn drwa tir ninport ki linterpretasion nou anvi. Right? Wi. Me selman, dapre regleman, right, bann la ti bizin fer efficient and effective use of procurement in Mauritius. Seki CPB dir. Ou pe konpran? E mwa, mo panse zordi la, anou pa nou vwal nou lafas, nou ena enn gro problem lor la. Mo anvi reabord enn zafer lor Molnupiravir avek ou, Eshan Juman. Ou pou rapel, dan le ka de larestasyon de lofisie Naik, du fonksioner Naik, wi, le principal pharmacist, wi, ek ti ena enn ruling de la magistrat an kour intermedier ki ti bien damning pou l'ICAC. Sever, wi. Me li dir ki l'ICAC inn oriant so lanket dan enn fason pou protez sertin dimoun. Exakt. Ek ou kone, mo kone osi ki sa bann dimoun la normalman ete e ki zot lien avek sertin minis. Non, mo fini dir ou, non, ena enn deziem. Wi. Enn deziem ki zordi a la retret, apre li vinn lor kontra, wi, se lepou d'enn dimoun ki tre pros avek lakwizinn. Wi. Be, sa dimoun la, zame nou tann parle de kelkonk anket, de nanye. Sa vinn konfirme ki l'ICAC, anfin, li vinn aksantie lapersepsion ki l'ICAC, li ti pe evre an faver de bann sertin dimoun o pouvwar. Mervyn, mwa mo panse, bon, nou arsi koze lor sa bann skandal la. Sa li pa zis dan Covid. Li pa zis dan lasante. Li zeneralize. Lot zour, mo'nn poz enn kestion o parlman, le minis Bobby Hurreeram. Ou kone, bann la inn kre enn konpagni dan NDU pou donn bann kontra drin. DICL. DICL. Wi. Se enn krim ki pe fer avek lapopilasion. E ou pa kapav poz kestion. Wi. Ou pa kapav poz kestion. Parski li prive. Li dir ou, li pe swiv guidelines CPB. Li dir sa dan so repons, hein. Wi. Me selman, ler ou get so 300 milion, 150 milion roupi, li avoy kotasion restricted bidding. Me li deza al ankont. Me selman li pena pou rann, zis pou donn enn lexanp. Apre seki nou trouve, ki li Air Mauritius, ki taler la ou'nn dir enn zafer Mars en Fleur, et cetera, ki li dan Mauritius Telecom, dan lasante, tou seki nou trouve, lakoz sa nou dir, bon, tousala, tou seki inn fote, pou bizin vinn rann kont. Pou bizin vinn rann kont, pou bizin vinn rann kont dan enn dele rezonab. Pa pou kapav eternelman, e nou pa pou al perdi letan sa, hein, mo bizin dir. Prosenn gouvernman pa pou al perdi letan sa. Lapolis pou fer so travay kouma bizin fer. L'ICAC, ou body ki pou responsab pou milit kont lafrod, koripsion, pou fer lanket, li pou bizin enn dele rezonab. Zordi, yer, mardi dernie, ICAC inn depoz so bilan anuel 2022-2023. Al gete konbien ka. Tou sa larzan ki nou depanse la, al gete konbien ka inn pourswiv. Wi. Al gete konbien ka inn gagn rezilta, konbien ka inn abandone. Al gete konbien kas nou depanse lor vwayaz. Be si nou pe depans 6 milion roupi lor vwayaz, savedir li pe fer 500 000 roupi toulemwa nou pe depanse lor vwayaz. Kisannla ki vwayaze koumsa? Kot ale koumsa? Ek pou rapel, apre Covid, ti ena sa, ki ti ena Dubai la? Dubai Expo. Expo. Wi, sa osi enn lot skandal, kouma dir, inn ouver enn get, inn konfinn zot, inn ouver enn get, zot tou profite, inn ale. Mo profit lokazion, nou a kelke semenn, mo bizin dir, de prosenn eleksion. Kelke semenn. Mo panse, nou pa lwin. Petet de la disolution du Parlement. Disolution du Parlement, petet eleksion, whatever. Wi. Li pa lwin. Wi. E nou, nou dir ki pou sa bann papie ki mwa, mo ena la, mo kapav vini, mo poz enn kestion dan Lasanble, bann lezot kamarad depite pou poz enn kestion dan Lasanble. Seki pou sorti, pou sorti, si nou ena enn speaker ki nou ena la, pa gagne mem kouma bizin. Be nou, nou dir nou pou vinn avek, premie zafer ki nou pou fer, oblize pou nou amenn transparans, Freedom of Information Act. Savedir sa bann dokiman la, li pou piblik. Wi. Savedir tou redaksion ou redaksion, ninport ki redaksion li anvi kone, nou aste sa konprime la, ki prosedir ou'nn fer, ki ou pa'nn fer, ou kapav al ekrir ou lartik, dimoun la, dimoun ki pou pran desizion, bizin pran so responsabilite. Parski ena mari problem ladan. Parski larzan kontribiab, nou pe koz de milion, de miliar de roupi. Be sa nou dir, nou pou vini, nou pou vinn fer sa. Pou bizin ena accountability. Be eski ou panse dan dosie emergency procurement pou ena accountability? Pou ena accountability. Be pena okenn dosie high level committee, PMO. Atann, atann, nou gete, mo dir ou la. Fason inn pran desizion, nou pa kone. Ale, bliye high level committee. Ena enn avoka devan nou la. Wi. Misie Jayapal la mem la, Met Jayapal la, li kapav explike. Be si mo avoy enn kotasion zordi, mo aste demin, mo pey ou dan enn mwa, be mo kapav livre ou yer? Bizin lanket la, bizin 4 an pou fer enn lanket koumsa? Eski ou panse pou ena accountability ou? Non, pou bizin rann kont? Redir mwa kisannla? Se pou seki inn fer. Ki li mol depi ravier, ki li... Non, pa sela, eventually. Be, of course. Be mo pe dir ou la. Of course. Mo pa'nn vini, mo pa'nn amenn ou, mo amenn ou faktir la, la. Kouma, eski, si enn konpagni, zordi nou pe sign kontra, nou pe dir, nou pe donn tel tender, nou pe sign kontra, right, pe avoy kotasion zordi. Pe avoy kotasion zordi, yer mo fini livre. Be la, fini livre yer, be ou pe trouv sa korek ou? Mwa, mo panse... Be sa zis dan minis Jagutpal, so minister ki ena sa. Mwa, mo panse nou pe mank lapopilasion respe. Non, nou pa pe koz marye avan gagn tifi la, nou pe koz plis ki sa la. Mo panse nou pe mank lapopilasion respe avek sa. Non, sa fason de fer la, mo panse nou pe dir sa dan kelke mo. Nou pe dir sa dan kelke mo. Non, nou skandalize. Me seki nou pe viv. 4 an apre, nou gagn linpresion li'nn banalize. Ou kone, fason de fer, parski si ou permet mwa, fason de fer dan parlman, kot pe koz karne laboutik, kot mo'nn get le minis Teeluck fas a Shakeel Mohamed, so demeanour, kot pe fer, li sipoze ena enn bagaz legal li isi, non? Me kan pe montre li sa dokiman ki montre ki'nn gagn approval High Level Committee, direktiv Premie Minis, tousala, lerla li pe vinn lager lor bann kestion de pa akizision sa, procurement inn fer, apre ki'nn dir, ok, al de lavan, apre fer procurement, me ou gagn linpresion Vishal Jaypaul pe pran bann Morisien pou bann inbesil, non? Kouma ou dir li, sa mo pe dir li, mwa mo met li enpe enn lot fason. Se enn mank de respe. Hein? Ou kone, si ou pou get, nou ena lao 20 minis, nou elir zot, bannla vinn demann nou vot, ti Morisien la eli zot, donn zot vot. Dan enn manda, nou pey zot pre 500 milion roupi lapey, pou swadizan bannla pou fer sir zot pou servi sa larzan VAT la dan enn fason pou nou gagn maximum. Wi. Right? Me zordi la, kan ou pe, get sa, hein, mo krwar se enn laliny ki mo krwar nou bizin pran zordi, ki kamarad Eshan fek dir. Zordi mo pe dir mo pou aste, yer legim inn fini vinn dan mo lakaz. Nou ena enn mari problem la. Mo panse sa se enn klak mazistral ki sa ladministrasion la pe donn lapopilasion. Me dan enn ka koumsa, ou lexperyans zavoka, si kes la, nou dir ki ICAC ti indepandan, kes la fer bien o nivo de ICAC, ki al devan lakour intermedier, enpe difisil zot sape la. Difisil? Kouma zot pou al explike ki zordi pran desizion pou aste, yer inn fini li? Ou panse li enn koinsidans ki pena minutes of proceedings? Ou panse li enn koinsidans la? Molnupiravir, Molnupiravir, ena bann dokiman nou, Eshan Juman. Ena. Wi, ena tou dokiman, tou pre. Mo pe dir ou, wi. Me kan bannla pe dir zot, kan bannla pe dir koumsa, nou pena minutes of proceedings. Anou, sa High Level Committee, wi. Lot zour la, mo tann enn zafer, bannla pe dir koumsa. Anou aret nway enn pwason ki pa pe rod nwaye. Exactement. Ou konpran? Mo panse pe fer sa avek nou la. Ou konpran? Alor, mwa, pou reponn ou kestion, eski sa bann zafer la, demin si lanket fer lalinn pou lalinn? Be wi, ena dimoun pou bizin ferme, wi, bizin kraze. Li time barred sa? Mo pa krwar, parski mo swiv enn zafer la. La, ou demann mwa enn kestion lor eski li time barred? Time barred as to what? Emergency procurement? Dele ki ou kapav pourswiv enn public official. Wi, dapre POPA, nou bizin fini, nou ena 24 mwa, right, pou le 23e mwa, bizin fini avoy notis mise en demeure. Be isi, nou pa pe pourswiv lofisie, nou. Nou ena enn lot problem la. Nou ena enn problem ki larzan finn sorti par instriksion X, Y, Z. Wi. Ou pe konpran? Wi. Mintnan, get kouma kamarad Eshan fek dir. Sa madam la ki'nn fini demisione avan li bizin mem reponn enn zafer. Wi. Li'nn fini ale. Wi. Me ou pa panse pou ena enn lanket lor li? Par exanp, kan ti fer komision lor ladrog, komision danket lor ladrog, pa'nn gagn bann la lor enn conviction of the court, kouma nou apele, me enn ta latet inn tonbe. Wi, li ena bann reperkision. Li ena bann reperkision. Wi, wi, wi. Nou ki nou pe rode aster la, se pa pou pran X, Y, Z. Mwa, mo panse, le Morisien, le sitwayin lambda, li pa pe anvi ki, kouma dir, hein, mo trouv X, Y, Z dan kaso. Hein? Pe trap par kole, pe met dan kaso. Manti, manti. Pa sa ki nou pe rode, nou. Si ou'nn fote, ou bizin vinn peye. Ou kone dan Tokyo, Zapon, mo krwar ti ena enn trin ti fer enn aksidan. Wi. Minis transpor vinn prezant eskiz a la nasion. Wi. Lor zot zournal televize. Wi. Kan li vinn, mo dir, wi, dakor, ou be, misie Joy Paul, be, kan li vinn prezant eskiz, be kisannla inn fer sa? Be se pa sa. Lide deryer sa, li pe pran lelektora, li pe tret li avek respe. Savedir mem ki li pa'nn fote li direkteman, me kan li prezant so eskiz, wi, li pe fer kone ki ena enn zafer inn arive ki pa ti bizin arive. Pa samem ki nou pe koze aster la? Wi, wi, wi. Voilà. Marvin. Wi. Mo profit ou plato. Mo ti anvi dir zis, nou pe koz lor procurement, nou pe koz lor larzan kontribiab, nou pe koz larzan tou dimoun ki travay. Mo pe koz enn dimoun pe pran so motosiklet, li pas lor filling, avan li al karo, avan li al kas so legim, li met lesans, li pey VAT, li pey tax. Nou pe koz sa bann kalite dimoun la, zot kas. Pi kan nou pran kas dimoun, nou bangole, nou fer bann gabzi parey. Fason iresponsab. Mo pou trouv sa enn krim. Savedir nou pe segn lapopilasion a blan. A blan. Aster, sa enn mo pe dir ou la. Lerla mo tann ou dir enn sekirite. Mo explik ou enn lexanp. Samdi, ena lafwar Port Louis, Plaine Verte. Lafwar Site Martial, Ibrahim Abdullah. Enn misie, li sipoze ena enn malez. Tou dimoun ale, kit lafwar ale. Li sipoze ena enn gardien sistem, ena enn konpagni gardiennaz laba ki asir sekirite. Sa misie la res enn nwit samdi. Li res enn lazourne dimans. Li res enn lanwit dimans. Okenn security officer, okenn dimoun pa'nn fer enn letour, pa'nn al gete sipa ena enn dimoun laba. Fini met anons partou, avi de recherche. Lindi gramatin, 8h30, kan bann al ramas salte, al gagn kadav sa misie la laba. La, yer, avan yer la, mo pe dir ou la, sa wikenn la. Me kot gardien, kot konpagni sekirite ki sipoze responsab sekirite lafwar? Nou pe koz enn dimoun inn res andan la, enn nwit, enn zourne, enn lanwit. E kitfwa, mo pa kone, kitfwa sa dimoun la pa ti pou perdi so lavi si li'nn malad, ou pa kone ki'nn ariv li. Be nou pe koz sa kalite servis la ki nou pou done la. Savedir nou met, al lopital, al dan casualty, ou gete ki kalite sekirite ena. Mo kontan mwa, hein, enn dimoun inn fini ariv so laz, inn gagn so pansion, li anvi vinn donn enn koudme, li anvi travay. Wi. Me bizin enn disiplinn. Bizin enn teni, bizin responsab. Sa nou pe koz sa. Aster mo dir ou enn lot zafer. Nou pe koz larzan, nou pe koz milion. Lot zour, mo tann enn responsab kominikasion Air Mauritius dir sa. Li dir movez zestion ki'nn amenn Air Mauritius kot li ete zordi. La, mo pe dir ou enn zafer, nou pe zwe avek lavi dimoun ankor. Ou pran enn avion. Ou pa pe koz sistem de deteksion de pann la. Pann. Atann, sa pann la, li mem li an pann. Be, inkrwayab, ou pran enn avion, mo ankor rapel, hein, parski telman mo'nn fer emision avek Mervyn lor sa bann zafer la. Mwa ki vinn dir, mo vinn montre zot foto. Parski ou kone dan bann konpagni, dan bann minister, ena bann patriot. E sirtou zordi la, ler nou pe koze. Kouma enn minis, kouma enn dimoun dan gouvernman fer so kouyonad? Li pa gagn letan rant dan so biro, pran so telefonn, bann la fini avoye, bann la dir, "Isan, bann la pe fer kouyonad, bann la pe kokin nou." Mo pe dir ou, dimoun ki travay dan bann biro minis, partou dan bann departman, bann la anvoy mwa enn foto, dir mwa, "Be get sa avion la. Nou'nn depans 440 milion roupi, nou'nn refurbish sa avion la." Avion nef, tou siez nef. Wi. Moter tou. Plis sa avion la la. Plis donn de avion ankor. Vann sa pou 100 milion roupi. Mwa, mo ti pou aste li. Me zordi, nou pe al lwe bann avion, nou tou kone ki pe arive, e enn dimoun vini dir ou koumsa, mauvaise gestion du passé, savedir mauvaise gestion Jugnauth, papa, apre vinn garson, apre seki nou pe trouve, kisannla ki pe dirize andeor pa kone, be nou ki pou pey tou sa miliar la la. Nou ki pou pey sa Tarzi Abdullah ki'nn fane, ek tou so lekip ki'nn fane, nou, nou pou pey sa. Nou, ou kone lot zour la, enn avion ena pou al La Réunion. Li ena pou depart pou La Réunion. Tou pasaze inn fini anbarke dan avion. Lerla al realize ki pena inzenier pou sign discharge pou sa avion la kapav dekole. Enn transpor bizin sorti aeropor, al rod enn inzenier Air Mauritius ki pa pe travay. Li vini, li la, li sign so rapor pou sa avion la dekole avek 1 er tan de retar. Sa nivo la nou'nn arive zordi. Air Mauritius. E mo pe dir ou enn zafer, li sinptomatik, sa nou pe koz Air Mauritius, sa nou pe koz sa, nou dir ou Bobby Hurreeram. Ou donn enn minis miliar roupi, li vini, li pa'nn kapav fer travay la. Be ki to pe fer laba? 4 poursan. Lerla ou trouv lakaz pe grene, kisannla ki al peye la? Lot zour la, Premie Minis pe donn sek. Li'nn pran MBC, li'nn pran zot, li pe donn sek bann dimoun ki zot lakaz inn fini efondre. Kisannla ki pe pey sa la? Sa misie ki pe al travay lor so motosiklet, mwa, ou, tou dimoun. Enn dimoun inn fane, be li pa, ou kone ki li pe fer? Misie la pe met so kravat, enn bodyguard pe salie li. Sa ki mal ladan? Misie Jagutpal inn fer sa la. Me selman kan li desann dan loto, enn polisie pe salie li. Nou ki pe pey polisie la pou salie sa boug la. Me kouma nou pou kapav kontigne avek sa kalite zestion la? Eski ena sertin minis ki oblize step down, ki zot touzour gagn sentry? Wi, me ou kone, le problem, met, se ki nou, nou pe anvi fer. Bon, nou fini koze tousala. Be nou, nou pe anvi avek enn nouvo stil. Nou pe anvi, kouma dir, enn lapopilasion ki respir enn ler fre, enn nouvo sistem de zestion. Parey, kouma dir, kan ou pe rantre ek ou madam, ou gagn ou lapey, ou pe rant dan sipermarse, si enn kiksoz 10 roupi, ou pou trouv lot la pe vann 9 roupi, ou pou dir, be, mem zafer sa, ou lir li, ou vire, ou gete, ou trouve mem spesifikasion, ou pran seki 9 roupi la, parski kifer, ou'nn travay enn mwa, ou pou rod seki meyer pou ou. Rapor kalite-pri. Be mwa, mo pe dir ou zordi, mwa, bann lezot kamarad ansam avek mwa, nou, nou pe vini pou vinn amenn sa kalite zestion la, pou donn ou meyer servis. A meyer pri. Si mo pa kapav fer sa, mo pa pou vini. Mo pa pou vini, mo bann kamarad ki pou ansam avek mwa, ki li ninport kisannla, nou bann kamarad, 60 kamarad ki pou vini, nou pou vini pou ki nou pena enn dimoun kouma Phokeer ki prezid Lasanble Nasional. Sa kalite la nou pe dir, sa mo pe dir ou avek tout fransiz. Ou kone mo record la, dimoun pe ekout mwa, dimoun kapav anrezistre seki mo pe dir. Dan enn mwa, dan 2 mwa, dan 3 mwa, dan 6 mwa, apre ki mo'nn fini vinn o pouvwar. Dime mo pe diriz enn minister, dime mo dan enn gouvernman, mwa avek bann kamarad ki pe diriz bann minister. Si nou pe fer parey, be ou vini, ou vinn interpel mwa. Lerla mwa, mo pou kone ki ena pou fer. Parski napa kapav kontigne. Ou kone, sinon nou pou al fini sa pep la. Nou pou al fini, ou kone zordi ki nou pe bizin dimande, nou pe bizin dimann enn anbasad dan Kanada. Parski kifer, nou pe gagn pli boukou Morisien, bann zenes, bann profesionel pe al Kanada. Laba, wi. Me nou pa kapav kontigne les sa ale. Nou, nou dir bann zenes, vini, nou dres nou pei. Nou dres nou pei, nou travay, nou trous nou lamans. Mo pa dir, mwa, mo pa pe dir ou nou pou vini, nou pou donn tou zafer kado. Sa stil la, sa zestion la, pa pou nou sa. kan boukou dimoun panse, be nou pe vini, nou pe dir nou pou donn 1 an maternite, be nou pe donn kado, nou pe donn plis ki bizin kado. Seki inportan, se bizin kree larises. Nou bizin kree larises, nou bizin travay, nou bizin kree enn, ou kone, mo dir ou enn lexanp. Minis Jagutpal inn dir sa, sa inn fer mwa reflesi boukou. Parski mwa, mo enn antreprener, mo ena boukou dimoun travay avek mwa. Mwa, ler ariv 4 er edmi, ena dimoun vini, samdi, dir mwa, "Bourzwa, patron, mo kapav zwenn ou enn kou?" "Wi, koze." "Ou kone, mo madam pou gagn ti bebe. Ou kone, mo mama ena pou al fer enn operasion. Be si ena enn ti overtime, enn ti travay samdi, enn ti travay dimans, be get enn kou si mo kapav gagn sa." Be ou kone, dan minister, dan gouvernman, ou kone, dan bann, komie dimoun dan bann paraetatik, zot fier lor sa anvi. Non, zot dispoze travay. Zot anvi travay, zot. Zot fini travay gramatin, zot fini ramas salte, zot fini ramas partou. Ou dir zot, be ou kone, vini enn deziem shift, mo donn twa enn deziem zourne, to ramas salte ankor dan Port-Louis. Ouswa ninport ki kote dan Moris. Nou kamion pe dormi dan garaz. Be ki nou fer? Mo dir Jagutpal, be pey bannla zot overtime. Depi 2 an, 14 mwa, li pa'nn pey overtime. Ou kone ki li reponn mwa dan parlman? Li dir mwa, be 14 mwa, bannla pa'nn tarde pou zot papie, sipa ki zafer. Me selman bliye sa. Ou lalians inn pran 4 an edmi, be ki mo pe pran 14 mwa, be enn problem sa? Be sa kalite dimoun la ki pe diriz nou pei. Enn mank de respe terib, wi. Me mwa, mo pe dir ou enn zafer, mwa, nou pou vini pou fer tou dimoun kapav gagn zot lavi, kapav viv desaman. Fer enn nasion debrouyardiz, zot tou anvi travay dan Moris mem. Dan Moris mem. Me nou revinn lor sa zafer procurement la, ena de vole inportan ki mo anvi repran. Me zis enn zafer, ou dir ki pli zame nou bizin gagn kikenn kouma Phokeer ki prezid nou Lasanble. Sa mo panse deza li inposib, Eshan Juman, parski kouma sa speaker la, mo pa krwar ena de dan lemond sa. Ena lot dimoun bizin, se enn zafer bien spesifik, enn spesimenn terib. Non, me nou pa gagn li mem, si nou pa fer atansion. Wi, sa, anfin, nou pa kone. Me selman, Vishal Jaipaul, le vole procurement e sa banalizasion la, li interpel mwa, li interpel boukou dimoun, parski kan nou asosie li a murder Kistnen, mazistra lakour Moka dan so rapor, ki pa'nn demanti ziskisi, okontrer, ena enn kominike di DPP ki port a krwar ki sa rapor la vre, li dir ki sa vole procurement ek kontra pandan Covid la, se strongest mobile for the murder of Kistnen. Savedir de zafer li dir ou la, inn ena magouy lor procurement e sa finn kapav kout lavi enn azan di MSM. E aster seki mo trouv drol ladan, se enn azan, enn solda di MSM ki'nn mor, ek nou gagn linpresion se kote MSM mem ki pe plis brouy bann lapis. Wi, ou trouve, li pe paret, koumadir, everything is fine in paradise. Remarke, ninport ki problem lopozision, nou kamarad Eshan Juman pe lev, ninport ki kalite kestion, everything is fine in paradise. Enn zafer Murder in Paradise osi, wi, non? Dan liv, sa la, la. Wi. Everything is fine in paradise. Get sa bann minis la, kan zot reponn nou la. Everything is fine. Pena okenn problem okenn par. Pena okenn problem okenn par. Nou al enn zafer, nou get enn zafer bien sinp. Sa zafer ki enn misie inn perdi so lavi, swiv mwa bien ki mo pe dir ou la, hein. Lotorite, sa sef administrasion la, dan, mo krwar dan enn meeting par la, li dir koumsa, sa minis la inosan. Li'nn fer so lanket, wi. Li'nn fer so lanket, minis la inosan. Yogida inosan. Me, kan ou demann ou lakestion, be kan kes la inn vinn, sa lanket preliminer la inn vinn devan lakour, inn trouve ki se pa enn swisid, se enn meurtre. Zordi, kan mo pe koz ar ou aster la la, bliye lalwa, bliye avoka, bliye misie Eshan Juman, enn depite, bliye osi. Enn Morisien ki lor sime aster la pe ekout mwa, hein, enn zenes ki pe monte, enn teenager, li pa pe demann li, be atann enn kout la, enn dimoun inn perdi lavi, dapre nou konstitision, nou konstitision protez lavi tou Morisien. Akoz sa ou pou trouve ena bann lalwa kont avortman, hein, zis ou kapav fer enn avortman dan bann ka spesifik. Ou pe konpran? Savedir ou pa kapav tir enn lavi enn Morisien. Wi. Isi, seki mo pe dir ou la, lakour inn dir ki seki lapolis ti pe dir ti enn swisid, anfet, bann-la inn touy sa boug la. Wi. Right? Sa inn prouve. Zordi la. Tro boukou prev ena. Zordi la, bliye seki nou ete la. Hein? Be, sa boug ouswa sa lekip ki'nn desann Kistnen la la, zot ankor pe mars marse? Wi, lib. Hein? Wi. Be eski sa ki nou pe rode sa Moris la, pa deranz personn? Wi. Anfin, deranz nou. Pou nou, wi. Sa nou pe demann kestion la. Sa deba dide ki ou pe amene avek ou lemision la, seki ou apel Liberasion. Se sa ki inportan. Mwa, mo pran tou Morisien e Morisienn ki pe ekout nou aster la, ke ladiaspora, ayer, nou bien sofistike antan ki Morisien. Nou ena linformasion partou. Ena enn espes de brainwashing ki pe fer, e kamarad Eshan pou konfirm seki mo pe dir ou, parlman la inn vinn koumadir enn badinaz. Normalman, dan parlman, se le temple de la démocratie. Ki vedir sa? Tou dimoun dir sa bout la. Ki sa vedir sa? Vedir, tou kestion ki nou pe poz ou, ke se swa polisi, ke se swa nouvo lalwa. Fek la, ou'nn demann mwa enn kestion lor eski li pou time barred. Right? Dapre lalwa, pou nou pourswiv enn ofisie. Me, kan nou pe koz sa zafer molnupiravir, vantilater, tousala la, ou panse ou, nou la, kan nou pe get nou dan laglas, se bann ofisie gouvernman ki travay dir la, ki'nn fote la? Mo krwar repons la, non. Aster mo dir ou enn deziem zafer. Me pa bliye ki devan Public Accounts Committee, wi, bann ofisie gouvernman inn al dir ki zot inn gagn verbal instructions from the ministers pou ki zot donn kontra. Voilà. Mazinn ou, koumadir, enn boug inn sorti depi sa high level committee la, wi, li al dan so minister, li dir, "Hey, donn sa konpagni la kontra." Wi. Be ou pe trouv sa nivo travay la, la? Wi. Mo dir ou enn zafer aster. Boukou fwa, plizier dimoun koz ar mwa lor la. Ou kone, nou ki fer lalwa. Parlman ki fer lalwa. Nou vot sa bann boug la, sa bann madam la, pou al fer lalwa dan parlman, pou protez kisannla? Lapopilasion. Nou tou, demann ninport ki Morisien aster la. Lavi pa fasil dan Moris. Kan lavi pa fasil dan Moris, ou pe trouv konbien miliar, ou'nn fek dir le sif exak la, konbien miliar inn, koumadir, nek inn ouver lafenet, inn zet deor. Anfin, dan ena dokiman la, mo pe trouve, anfin, ena artik de pres, mo pe trouve, ena plas inn met 1.7 miliar roupi. 1.7 miliar. Wi. Me se pa enn ti larzan sa. E nou pe dir, konpran bien la, tou sa deba ki nou pe fer aster la. Fer kalkil konbien Mediclinic gagn ladan. Ou pe konpran? Non, me si nou, nou, tou zafer ki nou pe koze, kouma sa ladministrasion la fer nou riye. Wi. Hein, e mwa, mo pe dir ou, si nek ou transpoz sa, fer sa ladministrasion la vinn enn konpagni la. Fer enn konpagni ki enn dimoun pe met kas ladan, nou, bann kontribiab pe met kas ladan, sa kalite zestion la, si ti apel sa, ninport ki gro bwat dan Moris la. Hein? Tou sa lekip management la inn fini fou deor la. E kan inn fou deor, inn refer zot lapolis, enn ta dan kaso la. Wi. Ou pe konpran? Savedir sa zafer Kistnen la. Nou revinn lor la. Ki pe arive? Ena enn papie ki'nn sorti dan lakour, ki mo pe dir pa enn demanti par personn, pe dir nou bann zafer bien kler. E, kapav bann la inn touy li akoz kontra. Non, pou touye, inn touye. Non, li enn motif. Inn touy li, pou touye, inn touye, akoz kontra. Strongest motive, wi, se kontra. An kreol. Ena osi enn lot motiv ki Kistnen Papers. Wi. Ou realiz ou, ena bann, pandan Covid, ena konpagni pe kree dan lockdown. Wi. Me pa kapav ena de pwa de mezir. Kamarad Yogi Daswami. Vwala. Wi. Ou pe konpran? Zot pe resi fer kontra pou, zot pe resi fer konpagni pou gagn kontra pandan Covid. Savedir, si ou ti anvi fer inpe plis atansion, tret lapopilasion avek inpe plis de respe, li ti posib. Ou pe konpran? Alor, mwa, mo dir, e ou pou dakor, mo panse kamarad Eshan osi pou dakor ar mwa, tou sa bann zafer la, la, nou pe perdi letan si tou ti pas drwat la. Wi. Nou pe perdi letan la. Bann la pou dir ki sa bann komik la ki pe fer laba. Me zordi la, kouma mo montre ou, mission statement, Central Procurement Board, dir ou koumsa, bizin aste bann zafer vit, e lapopilasion gagn value for money. Wi. Ou pe konpran? Wi. Be ou tem dan sa lemision la zordi, be li kler, e sa ena bann papie ki pe montre bann sif, pa koz manti. Lafason bann dat ki ena bann zafer koumsa. Kouma dir, nou ti kapav fer enn seri Netflix lor la, mo panse, mwa. Hein, Banana Republic. Why not? Eshan Juman, si, lor sa zafer Kistnen. Kistnen, les mo dir ou enn zafer. Bon, regrete Kistnen, me mo bizin dir enn zafer. Me sa donn nou enn apersi le fonksionnman mem du MSM. Parski ki nou pe trouve ladan la? Savedir azan politik, azan politik, get ziska ki nivo li kapav infiltre. Get ziska premie minis, ziska minis, ziska kontra, ziska li kapav inflians procurement. Be get ziska kot bon, li regrete, kouma mo dir, li perdi so lavi. Me konbien ena koumsa? Alor ki, mo dir ou, si bann la pa ena pitie lor enn popilasion, lor Covid, lor enn maladi kouma Covid, nou tann ena sertin azan MSM ki dir, zot pret a tou, zot pa met delwil dan zorey, zot sipoze, zot enn biznesmenn averti, me ziska kot zot kapav ale? Sa ki nou bizin poz kestion. Sa se le fonksionnman mem di MSM. Zame nou pa'nn trouve dan lepase sa. Zame, zame nou pa'nn trouve. Bon, ou kapav trouve, ou kone enn skandal, ou kapav rode. Mo dir ou enn zafer, mo gagn difikilte pou mo kapav fer le swa pou poz enn kestion. Ou kone enn kestion dan parlman, ou kapav avoy zis kat. Me sa kantite la, mo espere parlman pa al ferme vit, sa kantite kestion ki mo ena pou poze la, me inkrwayab. Ou kone, zordi, nou pou al dan bidze, dan le 7, nou pe prezant bidze. Mo donn ou enn avangou, mo pe prepar. Mo pa bizin atann so bidze pou mo prepar ki mo ena pou al dir dan bidze. Be, 2021, non, 2022, le minis Finans vinn dir nou, li pou donn 500 kart peser pou li ankouraz dimoun al lapes. 2023, 2022, 2023, li vinn dir mo pou azout ankor 500. Ou kone zordi, ler ki mo pe koz ar ou la, enn dimoun pankor gagn enn kart peser. Mo espere li pa vinn dir nou dan so bidze ki li pou donn nou ankor 500. Be, sa kalite dimoun la, nou pou al ekout enn bidze la, ki li pou vinn dir nou? Mo pou ogmant saler, mo pou donn, mo pou bes lesans. Komite inn zwenn. Vandredi. Avantier, enn fars. Mo dir sa komite la, sak fwa mo dir sa. Bann rubber stamp. Parski avan ki bann manm la, mem avan zot al komite, mwa mo fini kone komie pe monte, komie bese. Fini deside sa. Me kisannla ki desid sa, si komite la pa deside? Mwa mo fini kone, mo abitie dir ou. Lesans pou bes so tan, lerla komite la pou zwenn taler la. Be, komite inn fini zwenn la. Be la, li pou bes lesans ek diesel la. Kouma bidze fini, ki li pou vinn dir ou? Li pou bes sa, li pou vini avek so bann mezir ki li pou done. Be, mo pa bizin atann pou mo al prepar ki mo ena pou al dir. Parski li kouyonn lapopilasion pandan dezane, sa 4 lane ki inn ale la, minis Finans inn kouyonn nou. Be ki li pou vinn dir nou ankor la? Be nou fini kone ki pou ena dan bidze. Me tousala, dimoun intelizan zordi. Dimoun kone kot nou pe ale, dimoun pe atann laklos sone pou nou amenn enn sanzman. Mo kone, Met Jaipal la, bann kamarad la, bann Morisien, Morisienn, ena boukou lespwar, me selman laresponsabilite lor nou zepol osi. Nou, nou ena enn gro travay pou nou fer. Kone si nou ti kapav pran sa pei la kouma li ti ete la, nou amenn li bien lwin. Me selman nou pe pran enn pei o fon de presipis. Me selman, kouma mo dir taler la, nou trous lamans ansam avek lapopilasion, tou dimoun met latet ansam, nou pou met sa pei la, nou pou fer sa pei la fer kot fer bon pou viv. Arete sa bann zafer kokin la. Mo dir, bann zafer prosenn lopozision ki pou ena. Mo sir, pou li gagn enn dosie koumsa, li vinn fer enn emision. Inposib. Vishal Jaypaul, taler la ou ti pe koumans abord li, nou terminn sa lemision la lor la. Kot ou ti pe koumans koz lor lefet ki Premie Minis inn tret Kistnen Papers de karne laboutik. Ek sa, li al lor prinsip mem de la legalite de bann eleksion, parski nou kone ki normalman enn kandida pena drwa depans plis ki 150 000 roupi. Nou kone preske tou depans la ar li, e ki zot zir bann affidavit par laswit pou vinn dir koumsa ki zot inn depans pa plis ki 150 000 roupi, me ki laporte legal de sa Kistnen Papers la? Eski le Premie Minis dan enn parlman kapav vinn undermine enn zafer serye koumsa ki kapav servi kom evidans, ni pli ni mwin kont limem, enn zour? Me vinn mo pou dir ou enn zafer. Mo gagn linpresion sa ladministrasion la, li wash down tou zafer. Ki serye sirtou. Ki serye. Banaliz li. Li banaliz sa. Sa vedir, koumadir, li fer li vinn, koumadir, it's a walk in the park. Korek sa. Ou pe konpran? Wi. Enn dimoun perdi so lavi. Enn azan, enn sef azan, dan ou sirkonskripsion, ou Premie Minis, li, bannla pe dir koumsa, ena bann papie ki finn fourni, e sa inn montre ki li sorti kot sa boug la. Enn advisor Yogida Sawmynaden, inn vinn otantifie sa bann papie la, inn vinn dir, inn vinn konfirme ki li'nn pran sa bann not la. Alor, tou sa bann zafer dan sa bann papie la, ena enn porte ki li fer, li pou pik kikenn la. Wi. Right? Be ou trouv, kouma dir, hey. Banalize. Hey, pa nanye sa. Korne laboutik sa. Dir mwa enn kout. Korne laboutik, nou tou kone ki sa ve dir. Right? Ki pli pa bon ki enn korne laboutik, hein? Seki nou servi dan, mo ti pou dir la. Hein? Tissue. Wi. Right? Be, mo dir ou enn zafer. Si enn lanket kriminel ouver lor tou sa bann eleman ki nou pe koze la la. Wi. Right? Mwa, mo koz avek respe lor tou bann dimoun ki pe gagn lapey par gouvernman morisien. Right? Sa ve dir ki mo pe dir par Leta morisien. Right? Tou sa bann polisie la. Ou kone dan Moris, kan, ou konn sa tre bien, pli bien ki mwa, Moris li enn ti pei, right? Pou nou fer bon travay, li osi fasil ki nou fer move travay. Right? Seki mwa mo pe rod dir, si enn lanket demare sur le fond de cette affaire, pou koumanse par kisannla finn dir boug la inn siside. Nou koumans par la. Wi. Nou ena enn problem la. Me li, li pou bizin reponn. Vwala, li bizin reponn. Deziem, dan enn rapor inn sorti dan enn mazistra ki dir ou koumsa, motif prinsipal. Prinsipal, li pe paret bann inn desann sa boug la akoz kontra. Wi. E ena bann email pe montre ou personel de bann dimoun ki dan parlman, kot nou pe koz milion roupi pou aste bann zafer, ki bann la ena sa bann sensitive information la. Ou pa panse ninport ki komiser, ninport ki direkter enn asosiasion antikoripsion ki pe gete dan laglas, pou dir koumsa, "Ey, tyonbo enn kout la. Nou apel sa bann boug la, nou demann zot enn kout ki'nn arive." Wi. Ou pe konpran? Wi. Si kelkenn ki se respekte, ti pou fer sa. Wi. Be la, nou pe trouv tro boukou zafer ki ena, nou apel sa noubanism. Sa noubann sa. Right? Mwa, mo panse, e Shan pou dakor ar mwa lor la, nou bizin koz plis dan le mauricianisme. Eski sa ti Morisien ki pe pey so VAT la, get konbien kout mo pe dir ou sa, at the end of the day, it's only this. Dan Moris, nou bien pidik, nou bien respektie, nou pa koz zafer kas. Wi. Ou pe konpran, enn dimoun, ninport konbien kas, e Shan ena so biznes, be, li pe dir li pou aste sa bann avion la, tousala la. Ou konpran? Be, nou respekte, right? Tou dimoun, zot gagn pin, zot lamone. Selman, si nou, nou pe pey, nou pe fer enn kontribision par la VAT, wi, e nou, nou fer konfians enn lekip, ki ninport ki administrasion vini, nou dir zot koumsa, donn nou meyer servis. Ou pou bizin dakor, me tou dimoun pe trouve. Dernie 9 an, tou bann servis ki nou pe koze, ena enn problem. Ou pe konpran? Alor, mwa, mo pe dir, si enn lanket fer lor Kistnen, be, klerman, pou ena bann dimoun ki bizin fini, aster la la, ti bizin fini sot lor kosion. Wi. Donk, vwala, nou finn ariv a lafin de sa emision la, me seki nou espere, seki enn zour, omwin, ki dan lafer Kistnen, ki dan lafer skandal Covid, 1.7 miliar de roupi de-procurement, ki nou trouv laverite, parski li pa enn sou sa, e li kas lapopilasion sa, ek nou bizin kone ki'nn fer sa. Ou pa kapav vini sou pretex de lirzans, emergency, lirzans saniter, ou, nou dakor, wi, si depans sa kas la vremem pou le bien-être de la population, me pa kapav ena tou sa gabzi la, pa kapav ena tou sa bann zafer lous la inn deroule, pa kapav pena prose-verbal si pa Minister of Proceedings, pa kapav inn donn instriksion verbal, pa kapav konpagni kre pandan, apre ki'nn met konfinnman, li gagn kontra tou, pa kapav ki enn dimoun, zordi li kone li pou gagn kontra, yer li'nn fini livre bann medikaman Molnupiravir, tou sa bann zafer la. Bon, si zot panse Morisien bann inbesil, be, bien sagrin pou zot, me Morisien pa inbesil, ek accountability pou bizin ena enn zour dan pouvwar, pa dan pouvwar, parski pa ou kas sa, kas la pa sorti depi ou, kouma dir, depi ou pos, ek ou pou bizin rann kont, parski fon piblik, dimoun inn travay zot lasier pou kontribie dan lakes Leta, pa bann lokal, parski ki lopozision zordi, ki li sa gouvernman la zordi, zot tou zot bann lokater, zot la de pasaz, ek perenite Leta bizin ena, labonn gouvernans bizin ena, ou pa kapav zwe avek lefon piblik. Nou espere ki enn zour pou ena sa nivo de bonn gouvernans la, d'accountability la, pou ki bann politisien finalman, zot retenir sa kouma enn leson, pou ki zot pa vinn badine avek lefon piblik, ki ena irzans saniter, ki pena irzans saniter, parski bonn gouvernans li bizin la, zestion de fon piblik li bizin senn. Sur ce, mesie Ehsan Juman, Met Vishal Jaipaul, mo remersie ou boukou pou prezans, mo remersie ou, Ehsan, kom dabitid, pou prezans, touzour reponn prezan kan invit ou. Ek biensir, lakanpagn elektoral, nou pa kone kan pou lanse, nou pou invit bann diferan protagonis pou ki zot vinn dan nou bann lemision ki pou fer de pli an pli lor enn baz regilier mintnan. Mersi e tre bonn sware a tou bann dimoun ki swiv nou lor Libération Maurice. Mersi.